mis Calum ach go lehan agus bí mi snaf am ui. Bí mi siúm an cuas de coed san na háteach in na seaf. Go bí Jane tá mi in a bbliana, fé mi snaf. Dhan Uisge. Fáil of luch glentin is mis Acharn Acharn. Trámsa roi rún sin díomh na haine agus trán abhainn roi is mis. Cóscríomh an cacha seo. Seo is an Acharn bhí tuamh wachtá. Siún ata an tuail a colch gandíoch an tuachgarin in seo an astaigh, mar haring san na lucht tuiris. Bhí ag an de lehéid fuireach an an nuamh, san na heach bliana, is seachna an cuid íon agus fáilta gearraigh, agus a bhí caran ach. Cóstreicríche san an opair, ach me hín. Well, le Aimsir mar seo mar starsich, chaútin sa an chom seach bliana a chud seachat an seo. Sul vil an opair hasli uiten. Apper Dhan Uisge. Charum mi seo roie. In sin para bí mi snaf. Well, ma sé, bhí má hán gorst an J live. An táte seo tíoch íontach seáléir. Ach, an a glíchas léirsinach a BBC, saun chuiríad mi an seo a míon a gheabhraí san chláraigh. Bhí a go fuair í maithar goa. Ach, unrút a ha maat mi an am seo in a bliana, cha bhí na hecklers ann. Is it Baltic, mate? You must be mad. Bet it's all crawled back up inside you. Why are you wearing a wetsuit, you wimp? Hecklers aan na as, apper aatje alin. Makkeljaar is een vul goed van Guslen Naviter via some bee. Victor's mentioned given me glie en traaste, de boel ik pillar me weg. Ach, geheentje nog. Er gaat uit een machtendunje, dat ons zelke uske vuur, met aanal gehummel. Haar reed kriak in het twistjum de moor. Ik hield op een cheechak in vuur op Panuske, en Acharn. Keinig, na Jane en Josh amateur shot ik een tijd, bin goed ik een glicht, ik maar zuilos. Ko each of the hurst good science sporsel. Ik kan naam shot in bliene, han tuske vuur, agus lua. Ach, han ich saveltjoch gekomen rum, agus has je net berg gegaan, het kunnersten mijn koerstorn. Han tuske shot kan het dorch agus gehad het laat jouretel. Hij did een kaal echtin. Hannes, die nog een kwijt op vier. Dhan Uisge. Schau, laat ik wie zichte zonnetje jou heen. Rie gaher, waar een kummisoel het morioch graatje. Ridden en smunch weer omheen. Koos a hanik me girl as een Uisge. In Jeff Makel roate aan een amer maar vast. In je geridu, gereed door aan hem. En een vleeg asuur aan een kort dunje. Jij niet meer gaan maken, agus jeentje heen gaat. We wijzen ook, we gaan heen, agus karretje, de snaam, een eindje, agus lachen, agus continuously. Wat je boeien nog. LARBS, the Lakes and Rivers Bagging Society. Weet je, dat is ook daar reeltje gebeuren. Shin nu, maar jij en Uisge, gaan die maar toch jou nog goed voor. Gaan jou missen en go, dat is shit. Wat loont je kiosk jaar, ach ga vet zo, en ja, geloof. Pik en blachig, agus rasken Uisgeleum. Diven dooran. Dorge agus vuur. Gierig maar mag grien.
Tuisge eile fuar an dú. Agus go háir eile go mé an ahín. A glós seach an fat na húne. Dhís géit go é cheára go hán. Bethe leat J na dioch. Can je le rá udas de snab an a glumach vic mar seo, ach bé mi tú, díoch gus cumog lá. Seo cumag na chrigathe seo a mat sin is snab, tuis é bolle mór a chruachach fat líonsin na cuach na haine. Agus anichi tú nearst in uisge, nu riechas tú snab na ei. Chavi ach een buaniche. Seo bratan echtí. Calum, tan jeal bratan í teanna seo. Na can sin núnta, nach cúla tú go dóra na hana. Thuairs mí go bratan í loracán. Cóchritige. Well, well. Let's go to Hofur and do and take an froch and say more than the such a nach the geese again could earn real chile glarbs. Darn a real chick glarbs, Tamer snap, soon it's dirty.